Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Hussain Saki. You are watching Arkan Press. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tazi añára thiañ baittaiccé de, éçe mazé ziya, Santoli IDP camp, 10 zon hasa, Pali Plongor hasar mazé zekkán IDP camp asé, IDP camp or mazé añára thiañ baittaiccé ziya. Toi añára thiañ baçi de éçe video gorí de éçe bútore ibá dusára lomboror video ziya. Toi bái, tuáñra hoçé táko bái? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekká dhoóñr gorí hoilé behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Santolir Koli Barangar 10 zon hasar camp or mazé bái añára táki de. Há. Toi baade, tuáñra hát gorór ki bái tuñí? Añí hát gorór ubilda. Ji, hát gorór mazé manúic hozon asé? 53 zon asé de. Ji, ona, toi 53 zonor mazé ekzon 1500 tiar dóri fisé hodún faiba thiañ? Lagana 53 zonor mazé óitto 9500 tiañ faiyum de. Óitto 9500 tiañ faiba, ekzon 1500 tiar dóre óitto 9500 tiañ faiba diri. Ze óitto 9500 tiañ dile behétor óibo. Ji, one óitto 9500 ze thiañ faiyó, ín ekká goni dehón. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 71,000, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 500 failam de, óitto 9500. Óitto 9500 tiañ faiyó. Aicca. Toi ar one ze óitto 9500 tiañ faiyó, endilla yá zendilla onoráre thiañ di faijjé, sár miye endilla onoráre sáaijjo moto gorí fare fán, ekká ítarallá dua goríle behétor óibo. Engineer Hussain Saki sáb tarallá, há, Rohingya bái en komiti ókkol zedukkún asé, eddúnollá óite añára ebela ki añáráre modot gara gín diyé, sár miye aijjar modot gara dibálla bóli añára tarallá beggúnore cúkuriya gorí, ítarare beggúnore házar házar salam fóoñsai. Allaye ebela ki ítara diyé, sár miye aijjar dibálla bóli toufik formok ítarare. Allaye hár bala musibottú ítarare dure gorí rakók. Allaye hár e bala musibottú dure gorí rakók. Ítara ebela ki diyé, sár miye añára talac goríbolla bóli re ítarare Allaye toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.